Tuiduni pati munggo tiar gas kokjagoi brisak dukumanai rokbai thangi malai khebu bagra. Thangi malai malogi logi narak malia mokol limuktoi klaina nangka haino haibu bagrani. Lamsoknai lukurok bubagrano hamjaknai lukurok. Bubagrano kapmanogoi bwkha hiliglai mokol mukti kupulungkhe bubagrani kokno khnalaikha. Kok satini bubagra sakha amtui hai satok pitokni bagino. Ang ani borokni bagui khorangti sai tongo. Haifano chini borok wansugya chengbai chengno kebenglai tongo hinai. Tebo sakha busu kebengman kebengdi ang ani khaitai khaino thangnai kebo kasui maina hinai. Tei sak dukhumanai bwrwirokno bubagra sak naijakna bagui 1 lakh rang rinai hini bo sakha.